M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate amene dzanja lanu lolenga limabweretsa zokolola kuchokera ku munda wachonde. Kukoma mtima kwanu timalandira mwachimwemwe ndipo tibwera ndi nyimbo pamaso pa mpando wanu kudzakutamandani chifukwa cha mkate wa moyo, chakudya chimene miyoyo yathu imadalira. Ambuye, amene m'chipululu mudadyetsa anthu anjala miyandamiyanda m'zosowa zawo, kumene njala ndi kusowa zidakalipobe. Lolani chikondi chanu chopatsa mtendere chipezeke, ndipo dzina lanu tithe kuwapatsa ana anu anjala pamene alira. Mzimu Woyera, kuwala kwanu kovumbulutsa kwatsogolera mizimu yathu m'malo olondola. Gwero la sayansi yathu, mudaphunzitsa zodabwitsa zomwe nzeru za umunthu zabweretsa, kuti potero zipululu zopanda kubereka zipatso zabweretsa zochuluka zowululidwa ndi chikondi chanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Amene abzala akulira misozi adzakolola akusangalala. Pamene Chauta adabwezera akapolo ku Ziyoni, tinali ngati anthu amene akulota. Pamene tidasekera kwambiri ndipo tidalulutira ndi chimwemwe. Tsono mitundu ina ya anthu inkanena kuti, Chauta wawachitira zazikulu. Ndithudi Chauta watichitira zazikulu, ndipo tasangalala. Tibwezereni ufulu wathu, Inu Chauta, tikhale ngati mitsinje ya m'chipululu. Anthu amene amafesa akulira adzakolola akufuwula ndi chimwemwe. Munthu amene amapita akulira atatenga mbewu zokafesa adzabwerera kwawo akufuwula ndi chimwemwe atatenga mitolo yake yambiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amene abzala akulira misozi adzakolola akusangalala. Chilimbi 2. Mulungu adzatimangira nyumba, adzalonda mzinda wathu. Chauta akapanda kumanga nawo nyumba, omanga nyumbayo angogwira ntchito pachabe. Chauta akapanda kulonda nawo mzinda, mlonda angochezera chabe. Mungodzivuta nkulawirira mmawa ndi kukagona mochedwa, kugwira ntchito movutikira kuti mupeze chakudya, paja Chauta amapatsa okondedwa ake zosowa zawo, iwowo ali mtulo. Zoonadi, ana ndi mphatso yochokera kwa Chauta, zidzukulu ndi mphotho yake. Ana apaunyamata ali ngati mivi m'manja mwa munthu wankhondo. Ngodala amene phodo lake nlodzaza ndi mivi yotere, sadzamchititsa manyazi akamalankhula ndi adani ake pa bwalo la milandu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adzatimangira nyumba, adzalonda mzinda wathu. Chilimbi 3. Iye ndiye mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye woyamba mwa zonse. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa, nkutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyo ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse padakalibe. Mwa Iye zinthu zonse zimaluzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake ndiye gwero lake, woyambirira mwa owuka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Iye ndiye mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye woyamba mwa onse. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aefeso, Aefeso 3 kuyambira verse 20 mpaka 21. Ulemu ukhale kwa Mulungu amene mwa mphamvu yake yogwira ntchito mwa ife angathe kuchita zochuluka kupitirira kutalitali zimene tingazipemphe kapena kuziganiza. Mulungu alandire ulemuwo mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu pa m'bado yonse mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Nditengeninso ine ngati wanuwanu Ambuye, ndipo mundichitire chisoni. Nditengeninso ine ngati wanuwanu Ambuye, ndipo mundichitire chisoni. Musanditaye pamodzi ndi anthu oyipa, mundichitire chisoni. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Nditengeninso ine ngati wanuwanu Ambuye, ndipo mundichitire chisoni. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mulungu wamphamvu zonse adandichitira zinthu zazikulu, dzina lake loyera. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu wamphamvu zonse adandichitira zinthu zazikulu, dzina lake ndi loyera. Mapemphero. Tiyeni modzichepetsa tipemphere kwa Mulungu amene adatuma Mwana wake monga Mpulumutsi, komanso chitsanzo cha anthu ake. Ambuye, anthu anu akutamandeni. Tithokoze Mulungu amene adatisankha monga zipatso zoyamba za chipulumutso, amene adatiyitana kuti tikagawane chipulumutso mu ulemerero wa Ambuye athu Yesu Khristu. Ambuye, anthu anu akutamandeni. Amene amalapa ndi kuvomera dzina lanu athe kulumikizana m'choona chanu, ndipo makamaka m'chikondi chanu. Ambuye, anthu anu akutamandeni. Mlengi wa zinthu zonse, Mwana wanu adafuna kugwira ntchito pakati pathu ndi manja ake omwe. Akumbukireni onse amene amapeza chakudya chawo nakhala ndi moyo kuchokera mu thukuta lawo. Ambuye, anthu anu akutamandeni. Akumbukireni onse amene amadzipereka kwathunthu potumikira abale ndi alongo awo. Musalole kuti asokeretsedwe ku zolinga zawo potsatira zogwetsa mphwayi kapena kusowa thandizo. Ambuye, anthu anu akutamandeni. Muwachitire chifundo anthu omwalira, atetezeni ku mphamvu za woyipa uja. Ambuye, anthu anu akutamandeni. Ambuye, anthu anu akutamandeni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Ambuye achifundo, pemphero la mbumba yanu madzulo ano likwere pamaso panu. Mutikhululukire zoyipa zathu ndi kutilimbitsa m'chikondi chanu, kuti tithe kugwira ntchito zathu ndi mitima yodzipereka. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.